ХӀан дийца хӀинца хьала. Хьала эс меттиг. Гуной Нашхара хьаваьлча, вайн преданеш, гуной преданеш тӀехь ду и яздина. ТӀаккха тхан гунойх диссина шиъ ю, цуьнан хьаяьлла меттиг. ПайзуллаевгӀеран да хилла-кх дешна стаг волуш, Ӏелам стаг. Цо дитина а ду яздина. Там Гайтуркаев Мани бохуш, 36-го года учитель болх бина. Цо яздина дитина а вайгахь дуй, церан копеш ю вайгахь. Цара дийцинчу тӀера хьадуьйцу вай. Нашхара хьаваьлла иза, цигахь Гендар олуш волу шен ваша цигахь а витина. Нижал, Гундал хьавеана, Нижал ваха хиъна ваха. Цигара хьаваьлла, Элсинжочин тӀевоьссина. Оцу хенахь яздина ду, хӀокху сехьахь цхьа а вацара вехаш. Ваха бахка гӀуллакх богӀуш ца хилла, хӀунда ца богӀуш хилла, ладоьгӀчи, историкаш, контагонисташ бу-кх и, йолу цамгарш, у дуй, унаш, чума, и цамгарш изучаташ бу. Цара яздина статья, пхеа-ялх-м яздина вай статьяш ю, вай телличи, 1347 года чума хилла хӀокху агӀор. Вайнаха Лемохк аьлла цӀе яхана хилла, оцу хуьлийла сехьара мохк, ша берриг аре шайга. Оцу историкаш, контагонисташ дийцарехь, и аренгахь йолу массо а адам делла хилла. Ордынский городаш ясъелла хилла, обезлюдила равнинная часть, а лаьмнашка а чума ца еана. Оцу хенахь хьабаьхкинарш, хӀокху баха ховша гӀоьртинарш леш хилла. ТӀаккха Элсинжочин тӀевоьссина Гундал бохуш волу гуной да, Элсинжочин шича вара аьлла яздина а карадо масийттанхьа иза. Цо аьлла, оцхьа ма гӀолахь, и Лемохк аьлла цӀе а яхана, хьо водахь лийр ву, и унаш шуна шайна а хьадахьар ду ахь аьлла. Иза цуьнах лечкъина вахьа а ваьлла, Хулийца вахьа а вахана, Ильиновке хиллалц, тӀекхаччалц вахьа а вахана, цигахь хӀокху мохк бӀаьрг тоьхна цо, мохк гуш ма бай цига гу тӀе ваьлча хьа, Ильиновка йолччу регӀа тӀера хьа. ХӀокху болуш кӀур буй те, юрт те, цхьана цхьаъ ца гина, хӀокху Гуьмсаца хьала а веана, хӀокху эрсаной, хӀокхара дан хьун йолало, йоккха, оцу хьуьнца волуш хӀокху хьала а ваьлла, Элсинчу шен доьзал тӀе дӀавахана. Цул тӀаьхьа хьо мичахь ваханера аьлла, Элсинжочо микрофон йилла. Хьадийца. Хьаястий со. Со ахча карадой те хьо шу. Мила санна вадар ву бара. Иза Осман, со съёмка ю йоккха. Оцу Элсинжочо юха бехк баьккхина цуьнга, хьо хӀунда ваханера, хӀумма а ца олуш. Иштта кхераме ма ю, Лемохк аьлла мохк ма бу, цига баханарш леш бу шаберш, хьуна хӀинца хӀун хуьлу ца хаьа аьлла. Цо делла жоп ду, Ӏаьндарчу ИбрахӀим бохуш цхьа молла дешна стаг хилла, репрессех ведда вайн махка хьавеана, 20 шо даьккхина цо гуношна юкъахь. Оцо яздина тептарш ду вайна карайна. Андийский предание оцу иштта цӀе йоккху цуьнан. Оцу тӀехь яздина ду, иштта хьо хӀунда вахара аьлла, элира цо, цо и мохк шайн хила хьакъ долуш мохк бу, ша го баьккхина хьажа ваханарг шайна и хаар, и мохк бу. Ин шена хӀумма а хуьлу ца хилла хьовсур ду аьлла. Цунна хӀумма а ца хилла, и цамгар оцу хенахь уже дӀаяьлла. Чума дӀаяьлча нисвелла иштта ирс хилла-кх цуьнан шен. Кхин и тоьлла а цунна хьалдаьлла долуш ца хилла, иштта вар оцу хенахь нисделла. Юха и шиъ цхьаьний а кхетий, юха Манис яздина тептар тӀехь яздина ду, и шиъ цхьаьний и мохк билгалбаккха юха воьду тӀаккха. ЦӀе веданара хьала Эхаш-Бетой булх чухула хьала Эрсин, дӀа вайн гуш йолчу Эрсин дукъа а вале. Оцу дукъара Оьрзабуьйра олуш буьйра бу а догӀахула вахь, эрзанашна гуной латташ юкъахь. Оцу Оьрзабуьйрахула чу а васе, Гуьмсацани вахь, Гумс аренга арадаьлча вахьа а воде, Гумс, Хули вовшахкхета меттиг ю-кх оцу Куршна-Эвлахь, цхьа очистной сооруженеш йолуш. Эцу меттехула Хулицани юха хьала а вагӀе, Элсин цӀа воьду цо эцу хенахь. Иштта аьлла ду, тур такхош, мундунаш йоьхуш, и мохк билгалбаьккхира, шен дола дан аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа цига ехкина ярташ дуккха яра шаьш, гуночо ехкина, гуноша, я гуночуьнгара пурба долуш ехкина иштта ю аьлла яздина ду, иштта дан а ду цара, хьа а баха иза. Цигахь йолу ярташ, Эвтарей, иштта дӀа йолу ярташ, Цоцин-Эвлай, Гелдгинай, Куршна-Эвла, Куршло, Гуной йишин кӀант ву, Берс Гуночо вина хилла, Берс шайх олуш верг. ТӀаккха и мохк иштта схьа а лаьцна, циге баха а хевшина, хӀун метте хевшина уьш баха. ТӀаккха эццахь дуккха а ду цигахь деха хӀуманаш. Дийца, ша дика дуьйцур ду вай, я.